Kadokave aphan isi birta keme, non second open angling competition pu ok aparhi competition doji, lake nahok ta kali, Diphu Manja KCS zone pen kepado ponji ingdeng 32 Zonal Karbi Youth Festival 2024 hadak Langsoli 8 alongsi do ponpo, in loving memory of late Longki Inghi alangli men pensi second open angling competition pado ponlo. Labangso angling ok aparhi competition kebi pon kepatirpi atum abangke Lumbajong Youth Team ahin masi patirpi ponlo, LYT Lumbajong Youth Team ahin pen patirpi ponsi laso second open angling competition pado ponpo. Lasi nanglitum kadokave ta mama si ok aparhi pen prize chepalongji ma, nanglitum ning kehang ma, nanglitum kachepate dunji aphan avarsai dolo. Lasi ok aparhi pen nanglitum ale chepadoji pulo tangte non la second open angling competition along nanglitum nangmen chepidun iknon, anke nanglitum ok aparhi la nanglitum tangka chepalong unnon, kechengsi winner abangke kehai abangphu prize ke 20,000, 20,000, lapen ke second prize, first runners up abangke 10,000, 10,000, lapen ke third prize, second runners up lo, lake 5,000 longji, 5,000, lapen first catch mama la ok aparhi kelongcheng abang aphan ke lake kehai ta kali, kerem ta kalilo he. Jongsi mama la ok aparhi kepalongcheng aphan ke 1,000 piji tho lake. Hala first winner longdun seta, longdunde seta, ko winner abang le longlokpo seta lake extra longthulokpo 1,000. Lapen ke highest catch, ok keparhi ke-ongnei aphan ta 1,000 piji, lapen ke wild catch, la wild catch aphan ta 1,000 piji. Lasi nanglitum ok parhi, parhi pakejoi kalilo, nanglitum amen chepi to serang rang non, non amat arni aphai abangke 11 October, 11 arni, 11 October, lapen ke adim abangke Langsoli 8 Community Lake, la nanglitum labangso number along, la ne, la paklang dolo la screen along, laso number along nanglitum call iklo tangte adim nangthanpo, Langsoli 8 Community Lake kopusi doma, la nanglitum long ponpo. Lapen ke apor abangke 9:30, adap 9:30 AM to 4:30 PM an, arni asam 4:30 an. Lasi nanglitum pater depin pen amen chepidun noi. Registration fees ke, registration fee per rod rupees 500, pole and casting. Lahenlo, lasi nanglitum komat masi ok aparhi aning kehang ma, ok aparhi chepate lo nanglitum nanglimen chepidun ra tangka chepalong unnon ok aparhi pen. Lasi kadokave aphan ta hirjume pajirdunlo, laso angling, second open angling competition along chepate dunji aphan. Lasi kadokave ta pader depin pen amen chejokdun iknon, lapen ok parhi ra tangka chepalong unnon.